Beng lai, beng lai. Beng siasia. Satan lau mahmah ci ei, tua khutbetna tawh maw. Ka le, thu ngai ta ni ei le. Nai 2 le lang a man 40 ni maw. Nai 3 a nasem kuante kuan man nadingin a hanciam ni. Ina MCT sangnaupangte ahi zongin ah, LCT sangnaupangte ahi zongin ah, drama khawng pia uh ciang lunglenhuai mahmah in ah, zani zong amau gilkial luaisak le a lungleng lua na hi uh in ah, kikhen dekdek ta uh ahih ciang a, sang i kah ciangin ah kikhen kuan pen nuam in ahi zong i lungleng mahmah hi. Sengpan ni le puan ni bi kuai kici thei maw. Ina ka palnute un ah, pa nang ciamnuih genin bang hang nui lo ung cici thei mai ve maw. Ei a ciamnuih gente khong nui leng bang, a bang gen nawn ding maw. A nui dite nui ding, a gen dite gen ding. Ina siamah khat zong Kawlgam lam ciah ding hita ina, khuapi tangvalte khat ina a ciah ding hita, ma na kizaihna uh ten ina. Kei zong bangci comment ka hiam cih leh, lungzuan zatam sial ta ding maw ci maw. Lungzuan zatam sial ding kawmkal ah tuni-in ah Topa kiang panin hong pai Pasian kammal tawh tha i lak khop dingin ah, Pasian in na thungetna hong dawng hi. Pasian in na thungetna hong za hi cih, tua tawh tha la khawm nuam hi hang. Kumpi Nihnate a lian 20 a neu 5na le 6na bna, 6na ana hi zaw hi. Kumpi Nihnate a lian 20 a neu 5na. I muh leh i vekpi in simkhawm ni. Khat, nih, thum. Kilehkik inla, keima mite makai Hezekiah kiangah hih bangin gen in: Na tapa David Pasian Topa in hih bangin ci hi: Na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, nang kong damsak ding a, ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. 6na ana simkhawm lai ni leh, na nuntakna kum 15 sung kong behlap ding hi. Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kal khat tawntung i Topa Pasian in hong kem in ah, mi tampi tak operasi sungah kimanin hi mah taleh, ei Pasian tate Topa'n hong aituam itin, mivomte kiman a, ahi zong ei Kawlgam mite a en in hong omsak in ah, hong kimansak lo tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Sih theihna, nat theihna panin Topa'n hong cing hong kemin, a mi siangthote tuni-in ah biakinn sungah hong paipih bek tham lo-in ah, biakinn i tun theih nadingin ah hong vaihawmsak ahi. Bus lamte ahi zongin ah, bus tawh hong paite ahi zongin, Grab car tawh hong paite, meileng tawh hong paite, khe tawh hong paite, motorcycle tawh hong paite, cidamtakin i tung kim a. Halleluiah. Tua i tun tak ciangin ah hong lungnuamsak mahmah hi. Asia-te Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Asia-te thupi mahmah hi. Amau zong itna tak tawh, a sungtawng Jesu a itna tak tawh hong nohset ahi hi. Tua ahih manin ah i tawl hong damsak mahmah uh hi. Halleluiah. Tua bek tham lo-in ah media-te thupi mahmah a, ei i lim sang, i mel sang hoih zaw in ah mante hong lakhia in ah. Halleluiah. Media-te pen maw, a nasep uh nakpi takin thupi a, hih biakinn sung hi lo-in ah leitung bup ah Pasian na a sem ahi hi. Pasian thu a gengen ahi hi. Mi maimai lote, mate, mi maimai lote hi mawk in ah nakpi takin thupi hi. Tua khit ciangin ah musician-te zong thupi mahmah e. Halleluiah. Kuamah i zut theih loh amau zut thei. Kuamah i sep theih loh amau sem thei. Tua tawh Pasian min phat a, David in ah Pasian a lungkimsak mahmahna pen la tawh ahi zongin music tawh zong ahi hi. Tua hi in ah ni thum ni tungpi in ah songbook koih dan zong man kei ci in ah hoih tak ang bawlsak ei. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei. A sanna lam khawng ang khaitosak maw? In ah aman a hoih theithei hong gelsak. In ah praise and worship te ahi zongin ah thu ngenngente khempeuh Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A mi siangtho khempeuh Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian in na thungetna hong za hi. Na lungkham mahmah hun om ding hi. A beisa un ah ngaihsun lencin, na thungetna pen Topan hong dawng, hong za, hong pia, hong sepsak hi. Thungen lo kuamah om lo ding hang a, ahi zongin ah nang i mualpi na lungkhamna bang hiam, Pasian in na thungetna hong za hi cih pen tuni pen lungdam kohna sermon ahi. Nang zong na lung a dam leh den siangin ah ki-ap ding hang a, Topa aw, nong sepsakna hangin ka lungdam mahmah hi. Kum khat tawntung ngaihsun lencin, kha guk, kha sagihna bangah hong lutpih a, Topa hangin ah na lungdam mahmah ding hi. Lungdam a ko ding hi. Lungdam kohna sermon ka gen khit mateng a dang ka gelte kigen thei lo ding ahih manin ah tuni in ah lungdam kohna sermon ci in ah, Pasian in na thungetna hong za hi. Ahih kei leh thungetna in vang nei hi. Thungetna in vang nei in muibun a. Halleluiah. Tua i thungetna pen Pasian in za, za bek hi loin hong dawng, hong dawng bek hi loin ah hong pia, hong sepsak, hong gualzawhpih cih a gen nuam i hi hi. Paikhiatna lian 3 a neu 7na ah, Paikhiatna lian 3 a neu 7na ah, amaute kikona ka za khin hi. Pasian in ah Mosi a sapna hi a, Mosi in ah a mi Israelte a hotkhiat nading, Israel mite nakpi takin ah Egypt gamah na semin a omna uh ah gim mahmah uh ahih manin kiko uh a, tua pen Pasian in ah Mosi kiangah, hih lai-ah Midian gamah om om lai ding na hiam? Na mite kikona ka za khin hi, ci-in ah Mosi a sapkhiatna hi. Kanaan gamah om lai un ah nuamsa in, ahi zongin ah an hong taw uh a, kial hong tung ahih manin an hong taw in ah, Jacob tate 66 le Joseph na tung khin a, Joseph i tate nih le a zi tawh Israel mite 70 Kanaan gam panin ah Egypt gamah hong lalin, an hong taw in, tua panin ah om suak uh a, Joseph a thei nawn lo Pharaoh hong khang in ah kum 430 hong om uh ciangin ah teng guk bang hong pha miaimoi uh hi. Kum 430. Mi 70 pen hong khangkhang in ah kum 430 hong phak tak uh ciang teng guk bang, kum 430 sungah teng guk hong pha uh hi. Tua lai-ah Egypt mite in ah sal bangin ah bawl in ah na semsak a, a masa lam in ah buhtute pia a, a tawpna lamah buhtu zong pia nawn lo in ah, amau le amau in buhtu la in ah, naupua kawmsa in eimah bangin ah refugee nasia takin ah sinkha uh ahih manin, tua lai-ah kahna aw, gentheihna aw, lungzuanna, khuangaihna aw Pasian kiangah tung ahih manin Pasian in ah, Mosi aw, na mite kikona aw ka za hi, cih amaute kikona ka za khin hi. Tua mah bangin ah eite zong Egypt ah ahi, koi lai hiam nang a ding Egypt? Israel mite bangin Malaysia i tung hi. Pawlkhat in ah gen in ah, bangci gen hiam cih leh, Pa aw, nang si baih lua hi kei lecin ko nuamsa mah ding hi ve ung. Pa aw, nang na sih baihna hangin ko ka veng ka pamte uh kiangah an tawh kawikawi in ka pai uh a, mite si lai-in ah ka om uh hi, ci. Tua pa aw a cih pen kua hiam cih ka ngaihsut kik ciangin nainganzite i kammal hi a, Bogyoke Aung San a genna hi. Bogyoke Aung San hun lai bangin ah i hun om toto leh sui naingan a kici van manpha a pianna munah kuamah an tawnah gamdang a kipai lo ding hi ci-in ah nainganzite kammal ahi. Ahi zongin ah eite tu-in ah Egypt gamah tungta ih manin ah Israel mite i kiko bangin i kiko tak ciang Topa in na thungetna hong za hi. Halleluiah. Topa in i thungetna hong za a, Israel mite bangin ah suahtakna hong pia in ah Egypt gam panin ah San Tuipi hong kanpih, gualzawhna hong pia, tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Malaysia ah i om laitakin ah Pasian tawh kiho ding hi hang. Egypt gam bang ahi hi. Ahi zongin ah Egypt gam bangin ah haksatna a thuakthuak ding Topa in hong deih lo a, hong kalsuansak nuamin, hong paikhiasak nuam ahih manin Pasian tawh na kiho den leh Topa in, Pasian in na thungetna hong za. Pasian in na thungetna hong za bek hi lo in ah hong dawng in, hong pia in, hong gualzawhpih. Tua ahih manin ah eite bang, Israel mite bangin ah naupua haksa pipi in na i sem a, tua i kikona aw pen maw Topa in za hi. Ahi zongin ah khatvei ciang i theih dingah Topa in hong dawng den hi. Dawn lohna tawh zong hong dawng hi cih pen ka sung khat ah hong suak ahi ve. Dawn lohna tawh zong hong dawng cih ciangin ah hong pia nuam napi in za den in ah, ahi zongin hong pia zo, hong pia leh en lel thei lai maw? Hong dawng den ahi, dawn lohna tawh zong hong dawng. Hi in ah, hih lai-ah i et ciangin ah Israel mite teng guk a makaih ding pen Mosi hi a, Mosi a ding zong haksa mahmah ding hi. Pasian in ah ompih ahih manin ah Kanaan gam a lut tampi tak om napi in Pasian tawh a kizom den lote lut tuan lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Malaysia mahmah panin Pasian tawh kizom ding hang a, kizom den ding hang a thu ngenin i kalsuan nak leh Topa in na thungetna hong za khin a, hong dawng lai ding a, hong pia in, hong sepsak in, hong gualzawhpih ding ahi hi. Topa in minthanna ngah tang semsem ta hen. Tu zingsang Bible study ah bang gen hiam cih leh, siapa in bang gen hiam cih leh, a thulute bang hiam cih leh, mittaw mi nih in khua mu kik hi. Khua mu kik. Tulai in ei i mittawtna koi lai hiam? Khua na mu kik nuam hiam? Khua na mu kik nuam hiam? Khua na muh kik nadingin ah mu kik ci ahih manin ah mu khin, mu ngei khin cihna hi ve. A mit, a pianpih mittaw hi lo. Tua ahih man eite zong a taktakin hih lai munah i paina pen Topa deihna mah hi hiam? Kawlgam lamah a lawp mahmah sate khawng hih lai panin ah, Malaysia panin ah a lawp nawn lo pawlkhat om a, na lawp kik nuam hiam? Topa hoihna na sin kik nuam hiam? Topa tawh na kimu kik nuam hiam? Halleluiah. A nihna bang hiam cih leh, a pau thei lo mi pau thei kik. I pau theih nadingin ah, i gualzawh theih kik nadingin, i pau theih kik nadingin Pasian tawh kizop den kul ahi hi. Halleluiah. A pau thei lote pau theisak, a dam lote damsak, mittawte khua musak pen i Pasian Jesu bek ahih manin ah, tuni-in ah thu ngenin, kum za tampi ahi zongin ah Topa nang hong it a, hong khualin, hong hehpih in ah, a thumna bang hi lai hiam cih leh, Jesu in a mite hehpih huai sa hi. Topa nang le kei hehpih huai hong sa den hi. Halleluiah. Tua ahih man hih i saltanna panin ah, Egypt gam panin ah thu ngen ding hi hang. Pasian in na thungetna hong za tektek ding a, Kanaan gam nuam hong lutpih ding hi. Halleluiah. I gen noppi pen in ah, Egypt gamah sal bangin i om om, Satan gamah sal bangin i om om pen, tua pen deih lo i hih manin ah, tuni-in gupna ni ahi. Tuni-in gupna ni ahi. A hun om lai-in kikhel in. A nai om lai-in zong inla, a nai om lai-in, a kimuh theih lai-in zong in, a nai om lai-in zuan in. Ken tua bang pen nisim a post dingah ka at hi-in ah, ahi zongin ah kei le kei mi i Facebook pawlkhatten hong ning kha leh ci-in ah ka post ngam kei hi. Tua ahih manin i thungetnate Pasian in hong za a, damloten damna ngah in, a suakta loten suahtakna gupna ngah mi hong kitelsak, tampi tak hong kikhelsak, hih lai mun mahmah Topan mithakte, tuangnote, pakhaite cih bang ahi zongin mi tampi tak hong puak pen i lungdam mahmah hi. Ahi zongin amaute Egypt gam panin, a salmun panin a suakta taktakte mah hiam, eite salmun panin a suakta taktakte mah hiam, i suahtak kei leh Pasian kiangah kiko ding hang a, Pasian in i thungetna hong za ding hi. Halleluiah. Tua hi i deihpi pen. Tua khit ciangin ah mabinna, Egypt gam ahi na mabinna, na gualzawh theih lohna Egypt gam panin ah thu ngen in. Saltanna Egypt gam panin thu ngen in, Pasian in ah mavanna hong pia ding hi, gualzawhna hong pia ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in na thungetna tuni-in ah hong za hi. Pasian in i thungetna hong za in ah hong dawng in, hong pia in, hong gualzawhpih hi cih gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Topa in Hannah, nihna ah Topa in Hannah thungetna pia hi. Topa in Hannah thungetna a pia hi. Hih zong nakpi takin ah ka thangahna hi-in ah, Hannah pen kua zi hiam cih leh Elkanah i zi hi. Elkanah in ah zi nih nei in ah, Hannah le Peninnah hi-in ah, Hannah cing hi, ta nei lo. A zi kik, a zi neu zaw Peninnah in ta, a Lai Siangtho sungah bangci gen hiam cih leh, tanu, a tanu le a tapate ci, ta tampi nei hi ci-in ah kigen hi. Amau biakpiakna a piak ding tak uh ciangin ah tan nei tek uh ahih manin ah, Hannah ading tan khat bek, Peninnah adingin ah tan tampi a tate ading tawh ahih manin ah Hannah pen khasia mahmah hi. Ahi zong Topa a it mahmahte uh ahih manin ah khasia in ah, hih lai-ah Elkanah in bang ci hiam cih leh, Hannah aw, bang hangin na maisia hiam? Tapa 10 sangin manpha zaw hi lo ka hi hiam? Ci. Sia Do Khup in ah, tapa 10 sang manpha zaw a ci, hih pan a zong a lak zong hi mai thei tak maw, a la phuah. Ta nei lo ahih manin a maisia hi. Zi neu khat in ah simmawh mahmah ahih manin ah, ei lam bangah mo thakte maw, mo thakte pen tengkol khawng e, akguh khawng pen amau angah koih leng pen ne nuam lo se uh ahi ve. Ken ka duh kei peuh ci zanzan. A tui khawng hawp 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 hawp. A iang a guh khawng pen a pet ngam nai lo hi lel. Ahi zong a tawm khat hong thak nawn kei uh leh tua pen amau lamah kai pian ta maw. Ta a neih uh ciang bel tapa bang nei mawk uh le maw, khamuang ta uh ahih cianga a guh teng tengkol khawng tawp ziahziah ta e. A guh khawng phial ziahziah. Tua ciah teekte zong kihta nawn lo e maw, a guh tawh teekte tawh phuai phei ta. Tua dan mah a iah Elkanah i zi Hannah a zipi hi napi in Peninnah in ah, Hannah in ta nei lo ahih manin ah simmawh bawl mahmah ahih manin ah nang ta nei lo ci den. Ta khawng i neih kei le bel, ta khawng nei leng lah kihangsan maw. Inah hih i gennopna bang hiam cih leh, ta a neih loh tak ciang Hannah in nakpi takin thu ngen a, kilehkik zenin thu ngen a, tua a thungetna pen Pasian in pia hi. Hannah thungetna Topa in za khin hi. Halleluiah. Tua lungtang hi tuni-in i thunget dan ding. Hannah lungtang. Ahi zongin ah Eli in tel lo hi. Tel lo in ah lenggahzu khamsa hi. Khatvei ciang pawlkhat in Eli pen siampipi cing lo hi ci-in ah mawhsakna om thei hi. Eli pen siampipi cing taktak hi. Ahi zong a tel lo bek ahi a, tua tawh ahi thu a kigen ciangin ah pawlkhat in ah pastor-te, reverend-te zong en neu thei hi. Eli banga, siampi Eli banga ci thei hi. Ahi zongin ah hih lai-ah a thunget a ngahna pen Eli in ah a gen khit ciang Topa in tua nu thungetna a pia hi, hi pan ahi ve. Eli in ah a tungah, tua ciangin Eli in dawngin, nuamtakin pai in, Israel Pasian in ama tungah na ngetsa thu hong pia hi a ci. Eli in ah thupha a piak khit ciangin ah amau ta a nei pan, nau a pai thei pan hi. A hun cin ciangin Hannah gai-in tapa khat nei a, a min Samuel a phuak hi. A tunglam bangah bang hiam cih leh, a inn uh ah ciah kik uh a, Ramah a inn uh ah ciah kik in. Biak, amau pen, amaute zingsang tho baih in, Topa biak khit uh ciang amaute khua Ramah ah a inn uh ah ciah kik uh a, ciah kik uh hi. Tua ciangin Elkanah in a zi Hannah luppih a, Topa in tua nu thungetna a pia hi. Ciahpih, luppih. Thungetna a za hi, manlang mahmah hi ve, tanglai a te maw. Ciahpih, luppih, Topa in a thungetna a pia hi, hi ziau. Bawl zawh zai tawh kisai tuak het kei, Topa in piak ciang maw. Pawlkhat in ahi zong bawl zawh zai lei tangval lai khawng kinei eu au din ci pong mawk in ah maw. Ciahpih, luppih hi ziau. Tua lai-ah pen puanbuk hi ziau lai ding ahi ve maw. Puanbuk hi in ah na khetpim deihtak khen in, a kip nading huih nung le len di lai ciang maw. Tua lup, puanbuk sung khawngah huih hong hat hen la hi le bel nawngkai peuhmah dia len di. Tua ciah khetphim pen maw hoihtak khen ding, khau tawh deihtak kai ding cih pen Lai Siangtho zong gen in ah a kizom toto hi ei tuate pawl. Tua ahih manin ah Hannah in ah a lungsim tawngtak tawh thu a nget ciang siampi Eli nangawn in telkhial a, bangtan vei zu kham lai ding na hi hiam? Topa aw, kei ka kisap mahmah om hi. Siampipa aw, kei ka kisap mahmah om man a thu a ngen ka hi. Tua thungetna Pasian in za ahih manin Israel-te lakah siampi hoih pen, makai hoih pen pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang zong bang hiam na neih loh, bang hiam na kisappih, bang hiam na mual lianpi, na lungsim takpi tawh thu na nget leh Pasian in na thungetna hong za pelmawh ding hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Manlang mahmah ei, hih lai-ah ka gen noppi pen in ah nungkum nakpi takin ah i lungkham in ah UN tawh kisai in ah 2019 December kha 31 ni ciang Chinte tua ciang bek ding hi ci. I lungkham mahmah in Zomi bup in refugee te a ding thu i ngen a, Topa in i thungetnate hong za in ah hong sotto hi. Halleluiah. Kumpi Hezekiah kum 15 a nuntakna a khangkhan mah bangin kum 2000, kum 3 bang khangkhan tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh, ei pawl in ah zong ni 19 sung nungkum in ah thu nakpi tak i ngen hi. Hih UN tawh kisai in ah UN tungah a kinga i hih loh hang lungdam kohna sermon pen Topa'n gen in, bang hang miphak 10 kidamsak a, kuate in lungdam ko loin khat bek in lungdam a ko pen Topa Jesu nuam cihtakin nuam hi. Lungdam kohna a thupit dan. I thungetna in vang nei ahih manin lungdam i koh loh phamawh ahi hi. Bang hangin ah gamdang mipa bekin lungdam hong ko hiam ci. Gamdang mipa, Israel ten lungdam ko lo. Gamdang mipa bekin lungdam ko a, na mawh, na upna in nang hong damsak hi ci-in ah cih beh lai ve. Tua hi kei leh siampite kiangah kivel un ci. Na upna in nang hong damsak hi. Sai a thusak lian ta ahi ve. Sil a tupsak lian ahi ve. Tua gamdang mipa. Tuni-in ah eite zong i thungetna Topa in hong pia in ah kum 3 bang i ngah tak ciang pawlkhatte bang a tua tantan kum 3 tantan om di ci, ci leuleu mawte. Lungkimna mel nei lo. Tua hi sia lungdam ko mahmah phot ni a si kei ve, kei bang ka sermon ah maw. Tua lo peuhmah in a dang pai nai lo ding. Ka gelsa tampi takte lakah hih gen phot ding ci. Tua kum 3 tantan kua om zo di ci. December kha 31 ni ciangin ah kilaksak in kiciahsak ding hi leh bang. Tun ei teng zong maw hon khat ciah lai di hi hang ei, 31 ni ciang bek hi leh tu kum maw December kha. Khatna Pasian hangin ah hih lai i tung a, i UN hangin ah zong hih teng a kikaikhawm i hi hi. Tua i telkhelh loh ding maw. Tua ahih manin ah lungdam ko ding. Lungdam thei ding, kum 3 tantan lungdam thei zaw ding hi hang. Inah, i pupi hong piang khinsa, a piang khinsa Richard Tower bangin bang gen hiam cih leh, hih ka gen thu pen na Pasian un zong phel zo lo ding hi, na Jesu un zong phel zo lo ding hi ci. Ahi zong Pasian hih theihna kiciangtan lo a, dena Egypt gamah Israel mite i saltangte i kah bangin i kap a, i kahna aw Topa'n za ahih manin tua khempeuh hong phiatsak i Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! UN tungah i kingak loh hang, UN hangah zong, UN om thei lai ahih manin ah hong paipai lai hi. Hong kipaipaina pen tua hang ahi ve. Bang hangin Kawlgam mite kiman lo, UN amau siau thei hi ci. Richard Tower i thugen le Titanic thu kibangsa ka hi. Titanic zong nakpi takin hoih mahmah a, hih pen Pasian nangawnin susia zo lo ding hi ci ahi ve. Tua ci kei leh tu ciang dong kizang thei lai ding hi ci. Hoih mahmah, muanhuai mahmah. Ahi zong Pasian in ah hong zatpih le sawtpi kizang ding hi. Leitung bei dong zong kizang thei ding hi ci uh leh kizang thei, gen uh leh kizang thei zaw ding hi. Pasian in ah susia, Pasian nangawnin susia zo lo ding hi ci mawk ahi ve, Titanic a bawlpa in ah. Ahi zongin ah ni 4 sung khawng bekin a sia hi. Tuni-in ah ei thungetna, na thungetna Topa in hong dawng ngiat ahih manin ah i vai khempeuh hong senpisak in. Option one, two kul nawn lo. Halleluiah. Tua khit ciangin ah Topa in ah i thungetna maw, a lamdang tak a hong dawnna. Paletwa ah AA, Arakan Army te le i Kawlgam galkapte kikap in, tua panin ah a ti hong mat kik, hong recognize kik uh ahi ve. Tua hi kei leh bel puanlom zial a ciah theih maw? In ah ei pen zuau gen khawng ci ci e. UN tangthu i theih loh man a zuau gen khawng kici ci in ah, zuau gen hi lo in ah, leitung bup in ah, Geneva dong panin ah Kawlgam mite in a ki-ukna uh hoih lo ahih manin ah UN siau thei hi cih tawh hong awh lingleng, hong theih man vua. Interview te man ta kei leh a bawng sungah lutlut le lai ciah kipaipai ahi ve. In ah campaign pawlkhat bangin zuau gen ci, zuau gen hi lo, siau thei. Refugee siau thei gam ahih man a amau Sydney te khawng en a khem zo hi loin amau hong tel lo zaw. Maw, ko khuate khat bangin ah, bang hang a nang hong tai na hiam ci in ah, a case pen galkap van ka pua in ah, galkapte tawh ka paipai laitak un khuaipi khat na kai neina hi ci ve, hih dan a maw, khuaipi khat kai in ah. Tua leh galkapte zong khuaipi duh luai di ven, kahto, kahto na temtau dok in ah, at khia in ah khuaizu la tam kia, a khuai kem mang ahih ciang a, a khuai leng zihziah in ko galkapte tawh van pua teng tawh hong um mangin ka tai mang uh a, Malaysia kong tung hi ci ve. Senpi mahmah i ve tua maw? Tai tek le luai sianga koici tai cih pen Lau tai hi na, Malaysia kong tung hi ci a. A hiang tu laitakin maw i theih dingah tua case bawl lencin kingah nawn lo. Pawta kipua nawn lo. Tua hi zel maw? Na vak kul hi ei. Tuate leitung lamah na vak ding, kha sungah pilvang ding. Tua ahih maninah i case-te pen amau a thei luai ve, hong san man vua maw, a bawng sungah a refugee siau thei cih sungah i om mana hong na sang uh hi. Tua ahih maninah i gennopna ah nungkuma ni 19 ei pawl in zong thu ngen hanga, midangte in zong tampi takin thu ngenin i thungetnate Topa in hong dawng inah Korea pastor-te honkhat hong pai a, tuate in zong prophet mailam thu ding hong gen mawk uh hi ei. A lamdan dan maw? Thu i nget laitakinah a pastor pa uh hong pai inah, hiah ka lawmnu Siang kiangah, ka tanu aw, na thungetna Pasian in hong za hi, Pasian in hong pia khin hi ci khitui luanga gen kauhkauh mawk hi ve. Tua pen i vekpi a i thungetna hi ei. Ei pawlpi bek hi lo, Zomi bup, Chin mi bup teng i thungetna, Kawlgam refugee khempeuh i thungetna. Tua ahih maninah Topa hong dawnna thungetna, a phi hong piakna lungdam ko lo inah om thei lo i hih maninah tunin lungdam kohna a zang i hi. Topa in mimal kim hong telsiamsak ngiat ta hen. Hih thu i gen cianginah pawlkhat inah kei lah card nei lo nga, pulpit tung khawngah tuate gen ding cihte zong kilawm lo thei hi. Ahi zonginah Pasian zom mah hih mah kalsuanpih a i ompih ahih maninah lungdam i koh ding, hong kisepsaksa teng zong lungdam ding, mailamah hong sepsak lai ding Topa tungah zong lungdam i kohna ahi hi. Topa in mimal kim hong telsiamsak ngiat ta hen. Jonah thu, nangmah in ka aw nong za hi. A thumna ah, nangmah in ka aw nong za hi. Jonah pen Pasian in ah Nineveh khuapi ah lungdamna thu a gen dingah a sawl ahi. A sawl hi napi in ah amah ut lo hi. Lai Siangtho siamte in bang hangin ut lo peuhmah hiam cih a kantak uh ciangin ah, Nineveh khuapite sia lo mahmah ahih manin ah a sanggamnu thahsak hi ci ve. Jonah i sanggamnu thahsak hi. Ci le sa tawh ngaihsun in Kha Siangtho sawl hi kei in ah, hi leh i sanggamnu hong thahsakte kua ah lungdamna thu gen ding pen haksa mahmah ding hi. Pawlkhat bangin ah, den a tawmkhat gen kik leng, Kawlgam galkapte ahi zongin, Kawlte hong bawlna na sa luai cianga, Kawlte kiang peuhmah lungdamna thu gen ding zong vantung gam a tun ding uh pam mai ci pong mawk e. Vantung gam a tun ding khawng pam mai haza maw. Tua mah banga Nineveh khuapite a kikhel ding uh pen Jonah ut lo hi. Lehtaina Tarsis lamah pai in Joppa lamah pai zawsop hi. A Lai Siangtho sungah zawsop. Tha ngah kei ve ken zawsop maw. Ei zong khat veve ciang kikhawm loin game sai khawngah i pai zawsop hi. Zawsop pen ua cia phoih di leng maw. Zawsop. Lungdamna thu gen ding a sawlna pai loin Tarsis Joppa lamah pai i zawsop a. Sikan, sangkah lai pawlkhat, a khel pawlkhat in ah, sikan di lui tanphu ci ua cia phoih pawlkhat in, sikan di lui zawga. Sikan pen na sa mahmah i de ve, na lungno dan khat a koih maw. Tenbaw a tuang in ah, tenbaw lei a, tenbaw a tuan takteh Pasian in phal lo ahih manin ah tua tenbaw tungah, tuipi tungah huihpi nakpi takin nung hi. Tenbaw in ah van tampi pua zo napi in mawhna pua zo lo hi. Halleluiah. Mawhna, i mawhna pen gik mahmah ahih manin ah tenbaw in ah van tampi le mi tampi pua zo napi in Jonah i mawhna pua zo lo hi. Pasian in ah huihpite nungsak in kiloksak ziahziah a, ahi zongin amah pen a tawng pekah ihmu lai hi ci. Tembaw captain pa, tembaw driver kici lo ahi aw, papau bel motor driver kici in maw. Tuate pawl zong tembaw a hawlte captain kici. Tembaw captain pa in phong a, bang hangin nang hih lai-ah lum na hiam? Kote ka si dektak uh hi, huihpi nung hi, ci-in ah kaikhia, kaitho a. Koi panin hong pai na hiam? Koi panin hong pai na hiam? Na biakna bang hiam? Bang mi na hiam? Ci-in a dot ciangin ah aman zong gen. Tua ciangin ah hih mawhna pen, hih huih nunnunna, gimna i thuakna pen kua hang hiam ci-in ah aisan uh hi ci. Aisan maw? Ai a san leh Jonah tungtu. Aisanna tawm gen pak ni. Tangval lai li le nga kikhawl ih cianga lawm ngaite khita maw? Nitak pen lawmnute na pai ding pen kei a lakah kei lawmnu kiang pai ding hi lian. Tua pen aisan kituh tai cianga aisan loh phamawh ta maw? Cil khawng belh loh phamawh ta hi ve. Koi lai munah beng ding hi lian ta. Lawmnute inn kimsan pen bel nawt phot e pawlkhat in. Tua a phaitam vuah cih, phaitam uh le amau inn nai pian tai ciang maw? A len a huih pai dan a nopna ding khawng khatah aisan lian ta maw? Ngiansiam pawlkhat bang bel tua lai lo ah pen ut lo ai cianga paipih kul ta. A lawmnute kiangah inn kiang lianah khut sungah cil bang sianah beng inah, oi, kei lawmnute inn lam tuai ci-inah pai loh phamawh aisan khin tai cianga maw? Tua mah banginah tembaw tungahte a aisanna uh a gen nuam hi ve. Ai a san vua le Jonah tungtu hi. Hih pen huihpi thuakna pen nang hang ahi hi. Bang hangin nang hih lai-ah hong pai na hiam? Bang thu nei na hiam? Pasian inah Nineveh khuapi ah lungdamna thu gen ding hong sawl a, ka ut kei a kong lehtai hi. Tua leh nang bang hong cih ding ka hi uh hiam? Jonah kammal thupi ka sak maw? Hong domto unla, hih pen keima hang ahih maninah, hih gimna i thuakna pen keima hang ahih maninah hong domto unla, tuipi sungah hong khia un ci. Ei hang ahihte, buaina khat ahih leh kei hang ahih khak leh kisik ding. Ei bel kidomto inah tuipi sungah kikhia ni cihna hi lo. Kiniamkhiat ding, a kul leh kiniamkhiat ding. Kei hang hi i cih theih ding thupi hi. Kei cih loh peuhmah cih dan khong ahih khak leh tuipi kiloklok ding inah, tembaw sungah amau simang thei lai hi. Vante lawn khiakhia, tui gei lam hothot inah, hi taleh kingah vet loin nasia semsem hi. Ahi zonginah Jonah a kikhiatsuk ciang dai lian hi ci. I mawhna i pulak siang, halleluiah, nopna, gualzawhna hong tung hi. Khuapihte khat inah la phuak siampa inah zong tua phuak inah, a kilawm diam Khristian tate, pawlpi makai, zum makai suak, nangma hang maw tuihual hong lian, Jonah bangin cik ciang nong pil ta maw, ci sak sen maw? Jonah bangin cik ciang nong pil tam maw ci hi. Pasian inah tuni inah na kisik kikna lungtang deih hi. A kilawm hiam Khristiante ci inah, tua lai-in ei Zogam lam hi maw, tua pawlpi makai a cihte ei ate hi lo. Pawlpi makaiten dawn thei pian ahih cianga pawlpi makai ci, zum makai suak ci maw? Pawlpi makai bek hi lo, zum makai hi lai. Jonah bangin nang hangin i pawlpi sungah buaina lianpi om ahi aw. Tuipi tuihualte kilok hi. Jonah bangin ah cik ciang nong pil diam ci inah a sak ciang bel pawlpi upaten bel amen pia ngam vet lo ve tua lai maw? I gennopna ah a kisik lungtang, a kisik kik lungtang Pasian in deih ahih manin ah Jonah tuipi sungah a kikhiatsuk ciang Pasian in ah ready sa in bang koih hiam cih leh ngapi koih hi. Halleluiah. Nang zong na kisik kik nak leh Topa'n tavuan a la ding mi tampi, mun tampi koih ding ahi. Hih in ah tha nakpi takin hong pia in ah ka nuntakna ah ka thalak kikna, kei zong Jonah bangin ah ka taisimna, teci panna zong ahi. A taktakin ah Pasian nasem khat in ah refugee siau in kong ci kei a, Nineveh khuapi ah pai in, lungdamna thu gen in hong ci hi napi in, Delhi lamah kum 5 val om in, hih lamah zong kum 5 val om in, kum 10 val ta tun refugee tawh kisai gamtel nai lo lai. Ayang OC siau in ah khat nih vei khong reject ziau lai in ah tun siau leuleu. Tua lam bel hong sang le bel maw, US lama embassy tungsate khong fiu cia kimakhelh di leuleu ve. Thalakna tuamtuam hi. Pasian in Jonah a mawhna panin a kisik kik tak ciangin ah a valh dingin ngapi a baihsa in koih, a gelkholhsa in koihsak hi. A kisik lungtang Pasian in deih ahih manin tunin i kisik nak le Topa'n tavuan a la ding mun tampi a koih khin ahih manin ah na mailam nuntak nading Topa ei sang lungkham zaw a, a ziat lam khut tawh hong lenin i mailam a ding hoih vive hong gelsak tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Dina i Lai Siangtho sim Hezekiah i damkikna. Kumpi Hezekiah pen a cina, a cina bek hi lo, gim mahmah ahih manin ah kamsang Isaiah pai-in bangci gen hiam cih leh, na innkuan vai ding hawm in, na si teitei ding hi, na si ding hi ci mawk. Dam maw, veh bel nuam het lo de, ei Zomite veh dan hi ei tua kician peuhmah ei. Ei Zomite zong na dam ding hi ci loin hong nusia taktak ding ahi ve maw, ni bangzah na sawt lai tam maw peuh ci-in ah. Khatpa bang thusiam zezen in, tua tung bel hong khem nawn mahmah sam kei inteh ci lai maw. Khemkhem hi ding ahi ve. A gennopna si thei lo ahih ciangah dam zel, gim lo zel ahih ciangah khemkhemna dan a tuat in, tua tung bel hong khem nawn sam kei inteh ci. Dam lote in zong mi tampi tak khem thei dan hi. Hih lai-ah i et ciangin ah bang natna hiam cih a tawpna lamah en suk lehang, sagihna bangah uilut natna hi ta zen e, a sihpih dektak zong maw. Uilut natna tawh si. A takpi e, Lai Siangtho ah om ve. Ka hausa lui pau khel mahmah in maw. Awng lian e mah. Wei! Khuapihte na ngai vo. Ui mangsak na om uh hiam ci mawk e. A uite khu check in ah, na om vua leh ka taw a lut e, kaikhia vo ci. A taw a ui lut ngei ahih ciang a na sa lua, amah zong awng ek. Wei, ui lut. Ui mangsak na om vua leh ka taw a kaikhia un ci mawk. Hih lai-ah nakpi takin ah a ci a nat ciangin tua den a i gen natna. Hih lai a gen nuam nawn lo ciangah. Hezekiah in a mai kawm lam ngatin Topa tungah thu ngen a, nangma mai-ah thuman tak le lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka nasepna thu tu-in hong phawk in ci. Kong thum hi Topa aw ci-in, tua ciangin Hezekiah nakpi takin kap hi. Dam nuam lua. A cinatna pen ei dih leng zong tua tawh sih zenzen ding kuan ngaihsun dih ui lut tawh. Ahi zong kamsang Isaiah pai a, na innkuan vai ding hawm mengmeng in, na si ding hi, na si pelmawh ding hi. I zong tuni-in ah innkuan vai ding. Innkuan pen Lai Siangtho in thupisak mahmah a, Pasian in zong thupisak in, Jesu in zong thupisak mahmah ahih manin ah innkuan vai hawm ding thupi hi. Na si ding hi, na vaihawm kei leh. Bang sihna? Khan sihna. I gen noppi in ah, hotkhiatna innkuan kim in i ngah ding hiam, i ngah kei ding hiam? Tua i vaihawm ding ahi hi. Halleluiah. Na pa a mangkha hiam? Na nu a mangkha hiam? Na nau na u a mangkha hiam? Vantung gamah kim in i lengkhawm diam? Hih lai-ah innkuan thu ding bek in ah ngaihsun leng, tua natna hangin ah Pasian in zong a khang zong khan lo mai thei hi. Ahi zong ei pen tuni i ci zong, i kha ci zong na thei, i pumpi zong na thei. Ahi zong na i vaihawm ding bang hiam cih leh, innkuan sungah i vekpi in i damkim mah hiam? Lungdamna thu, Jesu Honpa le Gumpa in i sangkim mah hiam? Tua i vaihawm mahmah ding ahi. Bang hangin en mission kha i a? Ei kuan thei lo hi ve hang. Kawlgamah, India ei kuan thei lo hi hang. Ahi zongin ah na sum na pai tawh huh in, nakpi in thu nget in, thu ngetsak in. Na zat khempeuh Jesu in hong din kik ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin zing ciang zong mission kaikhawm ding hi hang. Tampipi a pia zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Bang hang nang kuan thei lo? Sia Tuang bang a nuntakna uh lauhuai, India lam a te bang Khristian a deih lo zaw deuhte ding ta uh ahih ciangin lauhuai a, ahi zongin a guk in ah kituiphum cih bang, min ki-ap cih bang hong post zel in lai hong khak in thu hong ngetsak un. Nakpi takin thu ngetsak ding. Hih lai-ah i gennopna in ah leitung bup khempeuh sangin kha mangthang khat manpha zaw ahih manin ah i innkuan vai bang a piangthak lo i om khak leh tuni-in ah pianthakna, tuni-in i gen a i gen mah bang tuni-in gupna ni hi. Halleluiah. Zing siang, den siang, i ciah siang bang piang ding kithei lo hi. Tukum sung bang khangno si tam mahmah hi, nungkum a kipan. Amaute in gupna ngah man diam? Nunga Sihzangte ka paina uh bang, a siapa un ka gen hi ci. Hari Raya ang ciah phei, zi le ta tawh nuamtakin a omkhawm ding a gel kawmkalah, ka omdan nuam kei vua ci-in ah sikhan a kilah leh manlang takin zatopi a pai in, koi lai a pai nuam na hiam? A nai pen Ampang ah pai. Zingsang nai 10 a pai, nitakte si hi. A sung hoih nawn lo hi ci. Kum 22 bek. I hun ding kithei lo hi. I suahkhiat nak leh kisi ding a, ahi zongin ah tawntung nuntakna lampi om a, tawntung sihna om ahih manin nang koi lai-ah pai ding na hiam? A siapa un gen hi. Ama san le san loh bel thei keng, kei lam pan a pau zawh nawn loh ciang ka gen hi. I pau zawh nawn loh khawng ciang lungdamna thu hong kigen khak ding lauhuai a, zato a om sang biakinn a om nuam zaw hi. Halleluiah. Aw nem tak tawh hong kisap lai, i mimal nuntakna, i innkuan nuntakna vaihawm ding hang a, ni khat ni teh si taktak ding i hi hi. Tua teh koi lai-ah pai ding na hiam cih tua a gen nuampi pen i hi. Tua na vaihawm nak leh lungsim takpi tawh thu na nget nak leh i Pasian hong za khin hi. Hong za dingin ready, hong sepsak dingin amah kiging khin hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in i thungetna, Pasian in na thungetna hong za hi. Topa Pasian in i thungetna hong za khin hi cih tua i thulu ahi. Hih lai-ah kawmlam ngai nakpi takin thu a nget teh Pasian in na thungetna ka za, ka za khin a, khin a ci-in a kawm a kikoih hi. Tua lai-ah tampi tak kibehlap thei hi. A khit ciang, kawm a khit ciangin tampi tak kibehlap. Na thungetna ka za khin a, kum 15 sung kong behlap ding hi ci lai. Tua natna, uilut natna tawh dam ding bek hi lo, kum 15 kong behlap ding hi ci. Tua ciangin ah theimoh khat hong la un ci. Isaiah in ah, Isaiah in theimoh khat hong la un. Amah a damkik theih nadingin tuate la unla ui lut nuh un a ci. Pasian damsakna khong maw, a man sem peuh le thupi lo hi ei. Theimoh khat tawh tua dam cih pen Topa hih theihna kiciangtan lo. Pasian vangliatna kiciangtan lo. Na upnak le Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin i innkuan vai ding tunin gel ding hi hang. Hawm ding hi hang. I pawlpi sungah tu kha bekbek a suak zong 25 kim pha hi hang. Mai kha zong 26 kim pha hi hang. Member pen ka et ciangin ah form a fill up maw, 139 pha hi hang. 140 kim pha. A mi in tuat leng 300, 400 bang pha peuhmah ding hi hang. Tua sungah i piangthak kim tam maw cih ka lung ngaih hi in ah, nidang ciangin ah hun ka ngah leh member khempeuh zong hong khah lai ning in ah, nung in ah birthday te ka et ciangin ah 26, 27 cih bang kha khat a suakte i om a, tua sungah suah leitung nuntakna suahna hi a, ahi zong a Pasian kiangah i suak kik mah hiam? Hihte peuhmah ZCA pawlpi a min kikhum deuhdeuh a, 400 kim bang min kikhum ding a, ahi zongin ah vantung gamah a min a kikhum tam maw cih i lungngaih mahmah ding. I innkuan vai, i pawlpi vai i hawm mahmah ding. Tua ahih manin ah ko zong ka hih theih zah un ah thu hong ngetsak. I pianthak nading mah kisam a, leitung bup sangin a manpha zaw khamangthang i mat leh nakpi takin ah Pasian zong lungdam mahmah ding a, vantungah pawi kibawl ding hi ci gen nuam lai hi hang. Tua hi leh ngana ah bangci thunget ding? Pasian in na thungetna hong dawng ding deih na hih leh bangci thunget ding? Mate lian 15, a neu 21 pan 28 ah Kanaan numeinu thungetna i mu hi. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. Ka tanu hong damsak in. Hong damsak in. Mate lian 15. Nakpi takin thu ngen in ah, i Topa Jesu in zong tua lai-ah bang ci hiam cih leh, a mangthang Israel mite a ding bek kong pai hi ci a ve. David suan Topa aw, kei hong hehpih in. Ka tanu in dawi vei a, nasia mahmah hi ci-in hong thum hi. Bangci thunget ding, thum ding? David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. David suan, a pupi pek panin a min lo mawk ahi ve. David panin ah, nang zong ci le sa tawh ngaihsun o. Na pu pek panin ah na min hong kilo in huhna hong kingen leh pia nuam lo in na om diam? David suan Jesu aw, kei hong hehpih in. Ahi zongin ah, kei pen a mangthang Israel mite a ding bek kong pai hi. Tate an nek ding, ui piak ding kilawm hiam? A tote sabuai panin a kia, uite in ne buang hi lo hiam, Topa aw, hong hehpih in. Thunget dan ding, lungkia pahpah lo ding. Never give up mai zel e. Lungkia ken. Maw, John Cena. Never give up. Bengal a ten maw, hih ei mi ten tua Mangpau khia e. Ken zong sitai ka sak dan maw. Never ngei lo, give pia, up dinsa in. Dinsa in pia ngei ken ci se ve. Lungkia lo ding, ngen teitei ding. Zani zong ka tapa bawlung, Mary Sin i tapa in ah bawlung ni piah khat, tawm khat a soihsak leh pen bawlung deih a kukei mawk e, inn ah maw. I Lai Siangtho sim laitang football, ball, bawlung, bawlung cici mawk e. Nang tuni a kipan a koi cici a om e. En Bible study khong bawlbawl in football bawlung cihcih ciang nuam lo e. Kikaih lo hi ven. Hong leisak ve pa cici in maw. Ka man ciangah ka zon vua le mu lo. Kilumlet zel e maw, bawlung suih didan khong tawh i mai-a e. Nget dan a tuam khat vei le khiang a tu. I tate na hong nget tak ciang a tuamtuam i ngen. Ko bang ka teel no huh siam lua. Pa sai kihong mate khong ci phot e maw. Pa sai kikhak nai kei mate cih khong hi phot in maw, zol mahmah e. A hiang nidang a zah ken deih lo khat khong bek deih ci lailai e maw tawh. Tua ciangah lei nai lo ding ci taleng pa sai kikhak nai kei mate ci-in. Lei lo ding man nai lo ci. Pa, bang hun a le sai kikhak ding ci ta maw. Tua dana hih inah tuate a tawpna lamah lei nai lo ding ci leng pen tusuk tusan ngen tut a sim kei leh kihual kap kong dongah kihual phei. Kihual phei ai ciangah ka lei a kihual suk dih ei lau e tua step ah maw. Vatdel in hawl phot sai kikhak nai kei pai lei ding bangzah na deih. Khat, khat bek hi lo thum lei ding. Ngen teitei ding cihna ai ve tua. Ahi zonginah dena i gen ahi Pasian inah dawn lohna tawh hong dawng i cih pen zaden napi in. Tua pa sai kikhak nai kei mawte cihte bawl zong za ai ve. Dawn lohna tawh hong dawng i cih maw, hong pia nai lo bek i cih tuate pawl hi ei. Ngen teitei ding. Hih lai-ah bang hiam i gen nop? Khatvei ngetin na ngah kei le zong ngen teitei ding. A khiangah tutin dinsa in na ngah kei le zong tu mai ding e. Tutsa in ngen ding. Nuam zaw le kilawm se tutsa. Ding ding. Kihual ding, kap ding. Kilumlet a ngen zong om e, ei pawl. Mawte, kilumlet sa ngen zong om. Tua ahih ciangah Pasian in i deihna hong za in ah hong pia. Na thungetna Pasian in hong za in, hong khangkhan ngiat in, hong behlap ngiat, hong hehpih ngiat Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ngen teitei ding hih lai-ah thupi ka sak. Kei a mangthang Israel mite ding bek hong pai ka hi. Tate an nek ding, ui piak ding kilawm hiam a cih ciangin, a tote sabuai panin a kia uite in ne thei buang hi lo hiam a cih ciangin ah, Jesu in nupinu in ah, hih mah hi Topa aw, a topa sabuai tung panin a kia an nengte uite in zong ne buang hi lo ahi hiam a ci. Tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, nupi aw, na upna lian taktak hi a ci hi. Halleluiah. I upna liansak ding, behlap ding, ka upna hong behlapsak in. Halleluiah. Huhpa Kha Siangtho ngen ding hiam? An kamtang sia bek upna i neih leh Topan na lamdangpi hong sem ding a mualpite kin ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nakpi takin ah i Pa kiangah thu ngen lai ding hi hang. I ngetsa ni 19 sung zong Topa in ah hong dawng in ah kum thum bang hong behlap ahih leh hong piak ding thupha tampi tak om lai ahih manin ah nakpi takin ngen lai ding hi hang. Thungetna khat gen lai ni. Luka lian 11 a neu 1 panin ah 13 ciang. Luka lian 1 a neu 1 panin ah 13 ciang. Topa Jesu in ah thunget dan a hilhna, thungetna thu Jesu genna. Khatvei Jesu in mun khatah thu a ngen hi ci. Mun khatah ci ahih manin ah biakinn ci sese lo hi. Mun khatah, mun khempeuh ah thu kingen thei hi. Nang om omna ah, Pasian tawh na kizop nop nak leh nang om omna ah thu kingen thei hi. Mun khatah kingen thei hi. A nungzuite in ah bangci thunget ding? Jesu in a nungzuite kiangah hih bangin na ngen ding uh hi, ci-in ah thungetna, vantung thungetna zong na gen a, Ahi zongin ah i deih pen in ah a nuai lamate hi in ah, a thungetna thupi ka sak. Khat in zin nei hi. Zin nei in ah khua zing ta, khua zan ta ahih manin ah a vengte kiangah an lum thum khawng hong pia un ci-in ah kong kiu in ah a nget leh pia lo hi. Bangci hiam cih leh, ka lum khin ta uh hi, hong buaisak kei in, ka tate zong ihmu khin hi, ci-in ah a nget pia lo hi. Ahi zongin ah kong tho thei kei ding hi, ci-in ah gen hi. Tua ciah, tua ahih leh ken kong ci-in ah i Topa Jesu kammal in ah bangci hiam cih leh, tua ahih leh a lawm hihna hangin amah tho tuan loin bangmah a piak loh hangin, a nget teiteina hangin amah tho in a kisapna teng a pia hi. Halleluiah. Lawm hihna tawh i Topa kiangah na nget, i lawmte kiangah i zong i nget leh kingah lo ding hi. Nget teitei cih ciangin lungsim khempeuh a cuan meh seihna lung, i lungsim khempeuh tawh nget, i nget tak ciangin ah Pasian in hong pia. Lawm hihna tawh pia lo ahih leh, a nget teitei ciangin ah a kisapna khempeuh a pia hi ci. Bangci thunget ding? Ngen teitei ding. Ngah mateng ngen ding. Tua ahih manin ah Pasian in na thungetna hong za hi. Bangci nget? Hih lai-ah a ngah Lai Siangtho sungah te in ah bangci nget hiam? En koici nget hiam ci-in ah khinkhai ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah damlote a ding ahi zongin ah i gen noppi pen in ah khamangthangte a ding hi pi pen. Malaysia ah khamangthang tam cihtakin tam a, ko bang hong tungthak tam mahmah deuhdeuh in ah, hihte pawl bang cih mawk ding cih pen kilungkham hi. Hong tun bek uh a sawt lo a bil khong vut pah, kiciamteh pah lian. Ciaptehna ngah pahpah lai i cianga bang cih dih. Khualam ah om le hoih zaw dih lai ve. Tatu khong suai lai maw? Hihte bang cih ding? Zomi sungah tampi tak om ahih manin i sep ding tampi tak om. Tua ahih manin ah MCT sang naupangte zong i sep ding tampi tak om. Pasian in ah tunno training hong pia khin, a sem thei ding tavuan hong pia ta ahih manin ah sem khawm a, i thungetnate koici nget ding, koici le Pasian in hong pia ding, a gam le a lei a ding koici in hong zang ding ci-in ah nakpi takin ngaihsut kul hi. Tua ahih manin ah mission field zong pen hih lamah nakpi takin bawl zo leng cih pen thu zong i nget mahmah lai ding hi. Mundangte zong thupi hi. Mundang Kawlgam zong thupi, India zong thupi. Ahi zongin a thupi mun mahmah hih lai zong thupi mahmah, i Jerusalem zong nasia taka puah mahmah ding hi cih pen ka lungsim sungah suak mahmah hi. Bang hang, hih sungah siatna namkim om ahih manin ah Kawlgam pana piangthak khinsa nangawn kis hih lai-ah Jonah bangin ah tai mang khin ta ahih manin, Pasian sawlna munah pai nawn lo ahih manin ah i gam i lei in thupha ngah nawn lo. I gam, i minam cidam nawn lo. Tua ahih manin tuni-in ah thu ngen khawm ding hi hang a, mi tampi takin pianthakna a ngah theih nading ahi zongin i khangnote mahmah hong kikhel theih nadingin ah thu ngen ding hi hang. I thunget nadingin ah a masa in ah khamangthangte a ding. Khamangthangte a ding. Khat bek i mat le zong leitung bup sang manpha zaw hi a, a nihna ah damlote a ding. Damlo ahi Tuang Khua Lian, Pa TK Lian Tuang Khua Lian ahi zongin ah, David Tuang ahi zongin ah, Pa Mang, David Tuang i pa Dula nei, Pa Mang ahi zongin ah, Muan Sang, sibup natna pan Topa'n hong damsak nading ahi zongin ah, Pa Pau, Pau Thawn Pu cidam takin ah om in gamdang a tun theih nading uh, Pa Dong Pek, zunkhum natna, sikhum natna, Nu Luan a tha theih nading ci ahi zongin, Mungno kalna thuamtuangte ahi zongin ah, Kimpite, miatman bulh kul lo a, a mit a dam nading le khamangthangte a ding. Damlo bang sawm bang mu in ah, a zaw deuh in ah tuate natna laigil ahih manin ah ngen teitei ding hi hang, Topa in hong damsak ding hi. Tua lo sungah zong kei dam nuam ing. Pasian tawh hoihtak kizom nuam ing. Kha mangthangte a dingin ah ka innkuan vaihawm nuam ing a cite zong thu ngen ding hang a. David, Sia David zong hong dampa in cin, tua zong thungetna phawk ni. Thangthangte zongin ah dam lo tampi tak om, tu laitak bang maw, naupang cisa tampi tak zong om in ah, tuate a ding thu ngen nuam i hih manin ah praise and worship teng kahto hun la.